Les remèdes pour arrêter de ronfler. Nous avons tous ronflé à un moment de notre vie, parfois à cause d'un rhume, ou à cause d'une mauvaise position en dormant. Mais lorsque ces ronflements deviennent répétitifs et récurrents, il faut alors trouver une solution. Car ronfler peut être gênant, cela peut perturber le sommeil de ceux qui nous entourent, et même parfois le nôtre. Nous n'arrivons pas à nous reposer tranquillement car nos propres ronflements nous réveillent. D'où viennent les ronflements? Les causes des ronflements sont nombreuses. Par contre, ce ne sont pas les mêmes pour tout le monde. C'est d'ailleurs pour cela qu'il faut savoir les identifier. Ainsi nous pourrons trouver une solution efficace qui stoppera ces pénibles ronflements. Beaucoup de ronflements peuvent être liés à l'âge, le tonus musculaire de la gorge est alors plus petit. Parfois, c'est la façon dont le passage est construit qui pose problème. Dans d'autres cas, une fente palatine peut en être responsable. Cela peut même être n'importe quel problème nasal ou sinusal. Il faut aussi savoir qu'un surpoids, la consommation d'alcool et de tabac, ainsi que certains médicaments influencent notre position pour dormir. Si lorsque vous ronflez, votre bouche est fermée, il peut s'agir d'un problème de langue. Si par contre elle est ouverte, c'est sûrement un problème de gorge. Si l'on ronfle seulement lorsqu'on dort sur le dos, le problème peut se résoudre facilement. Un simple changement des habitudes du sommeil et du style de vie devrait suffire. Par contre, si l'on ronfle toute la nuit dans n'importe quelle position, il s'agit d'un cas plus sérieux. Il faut donc un traitement plus profond et spécialisé. Changer ses habitudes pour éviter les ronflements. Pour arrêter de ronfler, certains changements dans le mode de vie peuvent être adoptés. Par exemple, si vous êtes en surpoids, vous devez tenter par tous les moyens de perdre quelques kilos. Il faut aussi faire des exercices pour tonifier vos abdominaux et vos bras. Si vous fumez, il faudra arrêter de le faire. En effet, le tabagisme irrite les membranes des muqueuses, l'air est donc bloqué, il ne passe pas correctement. Évitez également de boire de l'alcool. Essayez d'améliorer votre posture pendant le sommeil. Dormez toujours de côté. Vous pouvez essayer de mettre quelques coussins derrière votre dos. L'idée est d'avoir une sensation inconfortable lorsque l'on se tourne, ce qui vous obligera donc à revenir à la position de côté. Ainsi, vous réussirez à moins ronfler. Les remèdes maison pour arrêter de ronfler. Tout d'abord, nous vous recommandons de maintenir vos voies nasales très propres. C'est très important pour ne pas ronfler. De cette manière, vous pourrez respirer sans difficulté pendant toute la nuit. Il faut donc éviter d'avoir de l'air sec dans notre chambre. Nous pouvons aussi réaliser quelques exercices pour améliorer le tonus de la gorge. Répétez les voyelles pendant 3 minutes par jour. Il faudra placer votre langue sur les dents de devant, puis la déplacer en arrière pendant 3 minutes. Fermez la bouche et plissez vos lèvres pendant 30 secondes. Ensuite, ouvrez la bouche et contractez les muscles de l'arrière de la gorge pendant 30 secondes également. La durée des exercices peut être augmentée petit à petit, et ils peuvent aussi se répéter plusieurs fois dans la journée pour obtenir de meilleurs résultats. Essayez de mettre en application ces recommandations qui vous permettront d'améliorer vos nuits de sommeil. Vous profiterez d'un vrai repos et en même temps, vous laisserez votre partenaire se reposer aussi. Souvenez-vous, il n'est pas normal de ronfler dans toutes les positions, c'est-à-dire sur le dos et aussi sur le côté. D'autre part,
N'hésitez pas à consulter un spécialiste, il sera à même de vous indiquer le traitement adéquat.